Kigin ni, November 23. Tuni a ding Lai Siangtho, Jeremiah a lian 29, a neu 1 pan 7. Note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngen un. Jeremiah a lian 29, neu 7. Daihna vaihawm tanute. Colorado Springs a pawlpite vaihawm khawmin "'Cause I love you" cih khuasung zunkhawm kipawlna khat pankhia uh hi. Phalbi lut simin CityServe cih vaihawmna sungah a kuankhia ding mi kipawlna panin thu um pawlkhat sawlkhia zel uh hi. Tuma kum tampi lai-in kei le ka naupangte zong CityServe hun sungin khuasung kumpi sang khatah kuanin kiakte botin ka hah uh hi. Tua banah mel tuamtuam zangin dai khawng zemin mual lim bang ka bawl uh hi. Ka etkik uh teh hoih ka sa mahmah uh hi. Ka tate tawh ka zep uh tua sangkim ka nawk simin Jeremiah 29 ka phawk hi. A tenna khuapi puahin a zun dingun Pasian in na hilh hi. Amau khuapi ahih loh hangin salin a kimatna uh khuapi zun ding Pasian in thu na pia hi. Kamsangpa in, "Note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cihleh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi," ci hi. Ei lai-ah phattuamna ci-in a Hebrew ah shalom cih zang hi. Pasian hoihna le hotkhiatna bekin a piak theih a bucing phattuamna nam a genna ahi hi. Eite khempeuh zong Pasian in ama daihna vaihawm a tanu pawl dingin hong sam hi. Ama hong koihna peuhpeuh a hoih a etlawm nadingin i hih theih zah, i siamna zah si loin a sem dingin hong sam hi. Daihna bukim a omna mun na tuak kha ngei hiam? Na hun, na siamna le na neihsate khuapi phattuam nading na koici zat ding hiam? Pa aw, na thupha a zek tanu pawl dingin nong sap manin lungdam ing. Ka kim le paam ading a hoih pen ka kipiak zawh nading hong huh in. Amen.